Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Natural Samba water, your only water. Ia, e fiafia lava e toe faatalofa atu foi ma faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le paia maualuga o le tatou atunuu ma le au faafofoga, le au maimoa mai foi. O le isi lenei faaopoopoga o le tatou polokalame i vaiaso taitasi o Lavasiga. Toe silasila ai foi o nisi o mea na tutupu i lo tatou atunuu i lena vaiaso ua tuanai atu, aemaise ai foi lenei vaiaso lenei ua tatou taunuu mai i lona faaiuga. A o lenei o le vaiaso muamua lenei o le masina o Tesema, le masina faaiu o lenei tausaga 2025. Ia, faafeiloai ai foi ia le soatau o le paaga masani i luga o le tatou polokalame o le lavasiga i vaiaso taitasi, ia o le tusitala sinia o le tatou kamupani o le Talamua, ia le tamaitai ia Lagi Keresoma. Faatalofa atu Lagi, malo le soifua. Ia soifua manuia Apulu. Ia, ua lea sa matou i Tutuila i lea vaiaso i sa se ma ta feiloaiga na faia. Ia, ae faafetai o lea ua aulia mai foi lenei vaiaso, ia toe taliu mai. Ia, sau se taimi ona ta toe vaavaai lea ma silasila foi le atunuu i nisi o mea na tutupu i le faigamalaga e pei ona i ai le sii atu o le faigamalaga a le Malo o Samoa i le tatou Malo Tutoatasi nei i le faamoemoe foi o Tutuila ma Manua e pei ona sii atu ai le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, le Masiofo, ia faapea foi le Palemia, o le Faletua, ia o le Fofoga Fetalai ma le Faletua aemaise foi le aumalaga. Ia sau se taimi ona ta toe vaavaai lea ma maimoa foi le atunuu i le tulaga na i ai lea faamoemoe i Tutuila. Ia, ae pei o le vaitaimi lenei Lagi o le vaiaso muamua lenei o Tesema, ua pisi foi tatou o faauuga o aoga aemaise o kolisi, o vaega faaiu foi o taumafaiga a alo ma fanau i lenei tausaga. Vaai atu foi le tele o mea ia o saofai, ua amata foi le vaitau o saofai, ia, faaipoipoga, ia, ae e le tuua ai lava la ma le mea lea o le malaga a le maliu ma le oti. Sao lelei ia. O lea foi ou te matau atu, ia, se tasi foi o paaga totino, le afioga ia Tauaaletoa Palea Tauasa Vaalele Faaolotoi, ia, lea na amia e le Atua, ia, e mafai ona toe sauniga i lenei vaiaso. Ia, faamaise le Atua i le faletua aemaise le nofo a alo, ia, o le aiga, ona o le amia o le tama o le aiga, ia, tatou te manatua ai pea lana tautua i le aiga faapea le atunuu, ona e tele foi ni tofiga sa tautua ai lenei tamalii lagi i tulaga foi lele o Komiti Faafoe o boards o Matagaluega eseese a le tatou Malo. E pei o mea uma na o lea e gasolo i le taimi lenei, o tulaga foi ia o faafiafiaga, o pati o le faaiuga o le tausaga, ia, o faauuga, o saofai, ia, ae o faatasi ia ma le tulaga lea o le amia foi ma le valaau paia a le Atua. A. Sao lelei ia. Sao lelei lau saunoaga. E omai faatasi uma i le taimi e tasi. Ia, mea masani ia, e le mafai ona tuua le tele foi o faalavelave faapena. Ia, ae le misi ia oe, ia, o anapo lea na fai ai le tauvaga tele foi a le vaega o le faafafine, ia, o le isi lena vaega tele na tumutumu ai foi le atunuu anapo. Ia, o lea ou te vaai atu, ia, sao, ua pau ia te au, o lea ou te vaai atu o le pisi mai o luga o le social media, a, e faafetai o lea, pei o lea ua filifili le latou, o le a la le faaupuga, o le tausala po o le, po o le manaia, po o le... O le queen, o le vaega ia e alu le queen o le tausaga ia le latou tauga o le latou tausala. E feoloolo foi ia le vevesi i le taimi foi lea o le sailia o le tausala o Samoa. Samoa, le Miss Samoa. I le vevesi le vevesi ai, o le vaiaso atoa lea sa tapena ai foi le latou vaega. Pena, ia foi la i faauuga. O le mea mataina ia au ia i faauuga, ua pei ua maualuluga atu faauuga preschool ma elementary i le mea lea ua tupu nei i le taimi lenei. E fai o O le faauuga na i ai lata mai nei, fai o le puupuu o se teine lena ma, a o le umi o le trophy o le Dux lena maua ai. E feoloolo foi faauuga kolisi i faauuga aoga faataitai lea ua i ai i le taimi nei. E oo lava i aoga foi faataitai aoga sa faa-Ekalesia. Ia aua pei o le matau lava lena i ai, o isi foi tulaga lea e, mo, e tatou te vaai foi i le tulaga foi lele moi o se tulaga lelei e aloaia ai nai fanau, aemaise foi ia o tatou foi e ave lava le valevale alofa o matua i fanau, aemaise lava le vaega laiti lea e 4, 5, 6, 8 tausaga. Ae pei e tau faatuatuanai i le aumatutua. Ae pau lava le itu lea ou te vaai ai au ia Lagi, e tatau foi ona silasila i ai le tatou atunuu aemaise o matua, ia aua o le mea la lea o le ula lole, e ese lava le, aua e pei ua faigofie foi lea ua faigata ona sui le ula teuila ma le ula mosooi. Ua vave le Na ona faatau lava, ia a o mea na o lea e afaina ai foi le soifua ma le, ona o mea sumalia lena e afaina ai le tatou, aemaise lava ia le soifua maloloina o alo ma fanau laiti. Lelei pe ua alu lava i le tulaga foi lele faigofie ma le tulaga televave. Ia o le vaiaso fou ia, ou te iloa o faauuga lava e muliai ai faauuga o tausaga uma, o la ua faauuga tetele ia o le tatou Iunivesite, ia o le Iunivesite Aoao o Samoa, le Papaigalagala, ia ma o le Iunivesite a le Pasefika i Saute, ia o le vaiaso fou la, ou te iloa foi o faauuga mulimuli ia na o tausaga. Faauuga tetele la na i luga o le totoe. Ia, ta faagasolo i mataupu lagi o le ta polokalame. E masalo o le sau se taimi ta agai atu i le tulaga na i ai le malaga lea i Tutuila, ia, e faapea ai foi nisi o tulaga na i ai mea na tutupu i totonu o le tatou atunuu. Aemaise la o le tulaga lea o lo o faagasolo ai pea le mataupu lenei i Falealili i le maea o le faiga palota. Ae muamua Lagi, ona sa ou taliu mai mai le malaga foi atu i Tutuila, a ou vaai atu i luga o le social media, pei o le tele ia o le faitioga e faasaga i lau afioga. Aemaise ai o le tulaga lea i le, pei o le mataupu lea e tulai mai, e pei e le fiafia le toatele i le fesili lea na e faia i le afioga i le alii Palemia, po o a mai lona soifua maloloina. Masalo e sau se taimi ona silasila lea o le atunuu, ona o lau matau, e silasila le atunuu i le tala lea na tusia ma faasalalauina i luga o le Leitio a Niu Sila, Radio New Zealand International. I lau matau e fai ai si matuia ona o la o lo o, o le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai, le Susuga Tuilaepa, e faapea ua tatau ona faamavae Laauli ona ua tele le afaina o lona soifua maloloina. Ia mataulia la le Leitio Niu Sila, e le se mea laitiiti. O la matua salalau i le lalolagi atoa le faamatalaga. I lau la vaai, e moni le ou matau atu i le faitio a tagata, ona e faapea sa le tatau ona e faia le fesili. Ona e pei o se fesili foi lele e sau mai le nusipepa, le Observer. Ae leai o lau matau, afai o lea e fesiligia le soifua maloloina o le taitai o le atunuu, o le Palemia o le atunuu, e tatau ona fesili pe mata o a mai lona soifua maloloina. O le a lau matau i le tulaga lea ma le faitioga lea ua faasaga atu ia au? Faafetai lava Pule, sao. Ua mai, ou te le i matamata ai, a o tele lava o lou aiga ua oo mai faamatalaga. Ae sao lelei lava le tulaga lea ua e laga. O le fesili lava ia, e le gata i le tulaga foi lea na aumai ai e le leitio lea a Niu Sila ia faamatalaga foi a le Taitai o le Itu Agai. Ia lea foi na i ai ia tusitusiga a nisi foi lele na ave i le nusipepa i le tulaga foi lele o le opinion, o le letter to the editors. Ia le gata i lea, ua oo lava i luga o upega tafailagi, o la foi ua aumai ai. O isi la pei o le tulaga foi lele e lalago nai o i le vaega lea na aumai e le itu, e le Taitai o le Itu Agai. Ia o nisi o lo o fesiligia le tulaga la lea o le soifua maloloina o lana afioga. Ia pei o le tulaga lea na ala ai ona ona tuusao le fesili i lana afioga, aua e leai se isi e mafai ona tali mai, aua na o ia e mafai ona tali mai, lea na ala ai ona tuusao le fesili. Ia e pei ua avea ia le fesili, ua tele mai faamatalaga ma faapea mai, o le fesili foi lea a le nusipepa o le Samoa Observer lea ua ou alu fai i o i le press, but e leai se mea faapena o tupu. O le fesili lava ia, o le fesili tuusao, ona o lea e i ai ia tagata o le atunuu, o le mamalu o le atunuu, o lo o concern foi lea i le... Aemaise lava le faatoa taliu mai lana afioga mai lona taotoga i Niu Sila. Ia. Ou te iloa lava ia au ia, po o le a le tele mai o tala, ia a o le fesili lava ia, o le fesili talafeagai na ave i lana afioga e tali mai ai i le tulaga foi ua laga e le atunuu. Ia aua pei o le tulaga lena i lau foi matau aua ou te le i auai i le feiloaiga lea ma le afioga i le alii Palemia, le au tusitala ma le au faasalalau ma le afioga i le alii Palemia, o la o se fesili e tatau ona tuuina atu, ona o lo o fia malamalama le atunuu i le... Ae faafetai o lea na e faia le fesili. A se i tatou tilotilo tasi lava la i le tali a le Palemia i lau fesili lea na tuuina atu Lagi, ona atonu e taua mo le maimoa a le tatou atunuu. Ia ma lou sii mulimuli faamolemole lau Afioga, ia o lea e tapena ma sii le tou malaga i le faaiuga o le vaiaso. Ua a mai le tou tapenaga, ia aemaise o lea foi ua agiga i luga le le tatau ona malaga lau Afioga ona o lou soifua maloloina faamolemole. O ai na faia lena tala e le tatau ona ou alu o lea ou te gasegase? O ai na saunoa faapena? Faatonu e ai? Editorial a ai? O ai o lo o saini le editorial? Se ou te le toe fia tali i mea na o aitu. A i ai le tagata e fesili sao mai i lou soifua maloloina, na fesili sao, o le a sau tou vaai mai i lou nofo atu? E leai se mea o le a tagofia, ua ou vaai atu foi i luga o, ia se i fai atu ia la lau tala ona o Tuilaepa lea na taua. Faapea ua tatau ona ou faamavae, ua ou gasegase. Ia tulou lava le faafofoga a Samoa. Ioe, ua ou vaai atu i si toeaina, ua gasegase lava. Ioe, ua le gata ina gasegase lona loto, a o lona mafaufau ua gasegase atili. Ioe, ua, ua, ua faasolo le tulaga lena i lau matau. E le o toe maumau sou taimi i le taimi lenei, ou te toe tali ai i ni faaupuga e faatupu ai le vevesi ma le leai se manuia o le atunuu e maua ai. Na ou maua mai Niu Sila ou faasalalau i le nusipepa a Niu Sila, ua tatau ona ou faamavae ma le Palemia ona ua ou gasegase tele. Ia e lagona lava le agaga faanoanoa tele, ona o se tagata ua leva ona taitaia le atunuu, faatama i ai upufai o Malo, ae ona lalafo ni faamatalaga faapea ia te au nei o lea faatoa amata si au nofoaiga e taitai le atunuu. E pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, it's not about me, e le o Laauli, a o au, o lea ua ou tauavea le atunuu. O se tulaga sili ona le talafeagai, o le lalafo o tulaga faapea, ae lafo mai i le Taitai o le Malo. O le a le silasila mai a Malo mai fafo ma le silasila a le atunuu? O se tulaga sili ona, tulou lava, ona le migao i lau matau. Ioe, ma o lea lava ou te, ou te onosai pea i le tulaga o le faasologa ona o le tausiga lava o le manatu foi o tulaga o e sa taitai i le atunuu ma tulaga faapea, ae o lo o faaputuputu lava. E i ai le ituaso e tulai ai loa e fai le tulaga e tatau ona fai, leaga ua ova lava le faaoloa taua ma le tulaga o le fou malo. O le mea lea e agai mai, e agai mai i le tulaga e faatupu ai le vevesi i finagalo o le atunuu ma le tapuaiga. E faatupu ai foi le le mautonu i le vaai mai a atunuu i fafo faapea ua ou mai. O lea faatoa foi mai lau siigamai. Ua uma ona kilia uma lou soifua maloloina lelei. Pau lava le mea lea ou te faatali ai o le upu a le fomai, e te faaeteete i totonu o le 3, 6 masina i lou vae. A o lea e mafai ona ou fealuai, a lea ou te sau i le ofisa. Afai ua leai sana tusi valaaulia i Tutuila, ia malolo lelei atu ma tapuai lelei atu. Ioe, a o le tulaga lena lea ua ou vaai ai, o le toeaina pei ua faasolo ina dementia le toeaina i lau vaai atu. Ioe, ua oo i tulaga na ua amata ona le lelei lona finagalo i mataupu e tatau ona saunoa i ai. E a pe a fautua mai ni mea lelei ai le Malo? Ia ae saunoa pea na o mea faaletonu lava le mea lea e vaai atu i ai. A o le taimi lenei ia te au nei, o le Palemia fou o le atunuu, se ta te manaomia ni upu faamafanafana, aemaise taimi o mafatiaga o lea e i ai tulaga o le le atoatoa o le malosi i nisi o taimi sa i ai. Ia a o lea e matau atu, oi, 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 ia na o le tafu o le afi. Ia, atonu ua maimoa mai le tatou atunuu i le tali a le Afioga i le Palemia i le fesili lea o lo o fesiligia ai pea ia lona soifua maloloina. Ia, o le tulaga foi o lo o taatia ai ia upufai o Malo aemaise ai ia le Faamasinoga e fesootai ma le tatou faiga palota tele lea ua tuanai atu nei i le masina o Aokuso. Ia, e matau atu Lagi o lo o faagasolo le mataupu faaumiumi lenei i le itumalo o Falealili Nu.1. Faaumiumi le mataupu, o le a le taatiaga tonu lea ua i ai i le taimi lenei Lagi? Lelei, faafetai. O le Aso Gafua o le vaiaso fou, Ia o lea ua atoa o le a iloilo ai loa mau o le faamasinoga lenei mo le silafia foi lea le tatou au maimoa mai ma le au faafofoga mai foi. O le mataupu lenei na valaau i le aso Tofi, valaau foi lea i le aso Tofi, le aso Lulu, se i tulou, le aso Lulu na valaau ai ina ua avatu le talosaga a le itumalo o Falealili 2. O le talosaga la a Falealili 2, e fia avea latou, fia auai i totonu o le mataupu lenei a Falealili 1. Ia na fai ai lava i le aso lena le iloiloga, avatu foi lele ia mau luma. Peitai e le i taliaina e le faamasinoga ia le talosaga ona o le tulaga foi lea, e avatu le talosaga e 7 mau tusitusia na avatu, ia ae leai ma se mau tusitusia o ta o avatu ai se evidence e faamautu ma faamaopoopo ai le latou talosaga lea e avatu. O vaega ia sa tulituli lava e le faamasinoga ona o upu nei na avatu i totonu o le latou mau, ua leai se nofo filemu o le itumalo ona o le faaumiumi o le mataupu lenei. Ua o le isi upu faapalagi Peretania sa faaaogaina, o le division i totonu o le itumalo ia ma le dispute. Feeseeseai i totonu o le Ioe. Fevaevaeai le itumalo ona o le. O pei la o upu la ia sa tulituli loa e le faamasinoga. Ae le i mafai ona faamaonia. E le i mafai ona faamaonia. O lea la na fesiligia ai e le Afioga i le Faamasino Sili, ua i ai ni solo tetee tetele foi ia ua tupu, ua i ai se fale ua mu se i tulou, ua i ai ni tulaga faapena. Ia e le i ai ni mau na mafai ona faamaonia. O lea foi la na i ai le saunoaga a le Afioga foi ia le Faamasino ia Leiataualesa Daryl Clarke, o tu ma aga ia o polokiki, e fevaevaeai ai aiga, fevaevaeai ai mea faapena, o tu lava ia ma aga masani, o le nature lena o le polokiki. Ia a le o i ai ni mau ua avatu e outou e faamaonia ai mea nei ua outou avatua, a mea ua i ai ni mea ua tutupu, mea tuga ua tutupu. Lea la na teena Falealili 2. O Falealili, o le, o le mataupu o le mataupu o Falealili 1, lona ia o lea ua pipii mai ma Falealili 2 e fia auai i le mataupu. Teena e le Faamasinoga Falealili 2. O le a la le taatiaga lea ua i ai nei i le mataupu lea? O lea ua teena foi e le Faamasinoga ia le talosaga foi lea a le Afioga ia Tuiloma a Lancelota Lameko e toe faaui i tua lana mataupu. Ua teena foi la ma le, ma le talosaga a le o lo o tali, le Afioga i le Sui Palemia, e ave foi i tua lana mataupu. A o lea la ua taoto, o le Aso Gafua la lea o le a iloilo ai loa ia mau mai lava i le amataga o le faamasinoga. O lea foi la ua ave i ai le, le aveai ia i laua uma, e tatau ona i ai ia la molimau la lea i le Aso Gafua. O lea la a toe foi lava la le mataupu i le mea na amata mai ai. O le a toe foi lava i le amataga. O le tagi a Tuiloma faasaga ia Toelupe. Lea lava. Lea la la toe foi la toe iloilo atoa la le mataupu i le vaiaso fou. Lea lava. Ia e mataulia foi la na mafua, o le se tasi o mafuaaga na mafua ai ona ave le tagi e toe faaui i tua, ona faapea ua le maua nisi o molimau a le itu a le itu tagi. Ia o lea la ua i ai le tulaga, ia o le Aso Gafua la e iloa ai la le tulaga lea pe i ai ni molimau e o atu pe leai. Lea sa faalavelave foi le HRPP, o fea tonu sa oso mai ai le HRPP i le mataupu lea? Na tetee le HRPP i talosaga ia e ave i tua ia le Le tagi. Ia le tagi. Ia le mataulia foi o le aso lava lea na avatu ai la toe fai le faaiuga o le faamasinoga ua uma aso e 7 foi ia na ave ai e o e faasalalau ia le latou intention e ave i tua. Ia ae kolosi loa i ina ia le HRPP. Lea la na iloilo le mau a le HRPP i le vaiaso nei. Na avatu ai la i luma ia le, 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 le faatalatalanoaga a le foi o o lo o tagi le Afioga ia Tuiloma, ia ma le Afioga ia Namulau'ulu Samileota. O le talanoaga la lea i le va lava o laua ia sa fai i luga o le telefoni. Ia ailoga o silafia e Tuiloma, o lea sa pueina e Namulau'ulu ia vaega o le la talanoaga. Lea la i ai la mau nei e 30,000 lea na totogi atu muamua, ia ma le ma le isi 70 lea na alu atu mulimuli ma le isi tagata. Ia o mea la ia lea la sa silasila i ai le Faamasinoga. Ina ua maea loa la ona silasila i ai le Faamasinoga i le mau la lea na manao ai le HRPP, ia lea la ua talia ai loa ua talia le mau a le HRPP i le mea lea sa faalavelave ai. O le mau a le HRPP lea ua talia ai lea la ua toe amata atoa ai le Faamasinoga. Ona o le tala a le Faamasinoga, o lea ua faamaonia i mau ia ia le tulaga foi lea o le o alatua ma faiga piopio foi ia sa faatino i le taimi o le palota. Ia lea la ua i ai. Ia, se i matau la i ai aua e pei o le, o lau matau atu pei ona e faamatalaina, pei o se tasi lea o mafuaaga na manatu ai Tuiloma e ave i tua lana tagi, ona ua le maua ana molimau. Molimau. E i ai molimau ua malaga i galuega foi faavaitaimi. Ia o isi ua leai la ma nisi, o isi ua mumusu e molimau. O tulaga faapena, ia, a o le Aso Gafua la lea e fai ai, o le Aso Gafua la lea o le a iloa ai, pe i ai ni molimau e o atu. Na fesiligia nisi o loia foi ia ina ua maea le mataupu. O le a se tulaga e oo i ai pe a le oo atu ia molimau? E le i i ai se tali mautu foi lele ma aumai faapea a leai ni molimau, lona uiga e le mafai ona fai se mataupu. I le mataupu lea Lagi e pei e le o nofo lelei i lau faalogo atu ma lau matau, ona o lea ua matau atu, o le talanoaga na pue, o le talanoaga i luga o le faamasinoga na pue, o le talanoaga a Tuiloma ma le fetalaiga ia Namulauulu, o i laua uma o sui o le HRPP. O lea la na pue le talanoaga lea e taua ai le tulaga lea, a o lea la ua aumai ua ave i luma o le faamasinoga, ua avea ma evidence ma mau o le faamasinoga. Pei la e foliga mai o lea ua talia ai. E pei e fai sina, e fai sina matuia laitiiti o le tulaga lea, pei ia te au lava ia, aemaise foi le tatou galuega faatusitala, pei e lamatia ai pe ono afaina foi i le tulaga faaletulafono. O lea ta te talanoa, a o lea e te le o iloa o lea ou te puea le ta tala lea e fai. O le a sau matau i ai? E uiga leai ma se isi koe se leai se talanoaga e toe mafai ona koe tulaga foi lea o se privacy ma mea faapena. A o le mataupu tonu lea ua e laga, e i ai vaega sa laga e le loia a Toelupe ma le tulaga foi sa fesiligia ai la le tulaga, ona o mea nei, o mea sa talanoa sa tau foi lea o hearsay. O vaega lea sa tau o hearsay, ia lea ua avatu i luma i i, lea ua avatu maua tonu lava le talanoaga lea. Sa fesiligia foi la le tulaga foi lele, po o latou mautinoa a mea o le leo o Tuiloma la i tua o le telefoni. Tulaga faapena, o mea uma na sa laga i luma o le faamasinoga. Ia peitai o lea ua foi mai ia faamasinoga foi ma le faaiuga, ua talia ia le evidence lea na avatu e le HRPP. O le evidence la lea, o lea ua faamaonia sa i ai faiga faapiopio, faiga faaalatua foi lea i le faiga la lea o le deal lea sa fai i le va o Tuiloma ma... Ia, o le Aso Gafua lea o le a taoto ai le mataupu. Silasila foi i ai ma tilotilo i ai po o le a se tulaga e oo i ai i le tulaga la lea ua e laga, ia aemaise foi le tulaga lea pe i ai ni molimau e oo atu i le aso lea. Aua e mafai lava a faapea o la e ta te talanoa taua e sau se isi pue nana ta faamatalaga. Ou te iloa e tatau foi ona silasila i le Tulafono pe mata e le o solitulafono lena tulaga. Sao lelei. Ona o le isi itu, o le mea foi lea tatou te taua o le o le afaina o le privacy o tagata. O le privacy o tagata. Tai pei o le mea foi lea na pisa ai le o atu o Tusitala sosofa i o i le maota o le Palemia. O le issue lava e tasi le mataupu lea ta te talanoa ai. O lea ta te talanoa lava taua ia ta te le iloa o lea e pue e le tagata ta tala ia e fai, ona faaaoga lea o tala e faasaga mai se mataupu ia i taua. Ia e manatua la Apulu, i le mataupu lava lea, aua o lea la ua i ai Sami ia Namulau'ulu i totonu o mataupu nei. Ia mataulia foi o mea ia lea na avatu i totonu i o ae musu ia Namulau'ulu e molimau. A o ia lea e ona ia vaega i i. Ia o lea la e tete'e lava la Namulau'ulu, o lea la ua i ai ana loia e toalua, tusa la o le ua HRPP la lea ua alu ese le HRPP aua lea ua foi nei. Ua maea le latou tulaga sa mananao ai i totonu o mataupu. O lea la ua totoe nei o Toelupe, o Tuiloma, ia ma Namulau'ulu la lea ua i ai i totonu. O lea la e le o iloa po o le a le tulaga e oo i ai la ia Namulau'ulu i le Aso Gafua. So, e pei o le isi vaega interesting lava se i faalogologo tilotilo foi, po o le a le tulaga pe o le a toe aveese la ia Namulau'ulu mai i le tulaga lea o le mataupu, pe o le a faaauau ai pea la i totonu i i. Aua e foliga toe tasi lea o le mataupu e fitoitonu e aafia, e mafua mai o le faiga palota, lea o lo o totoe nei, lea o le, lea o lo o ua taoto mai le faaiuga a le Faamasinoga, talia le aso e fai ai, toe fai le faiga palota laitiiti mo Safata. Ia, a o lo o faatalia nei la Falealili 1, ia, ona vaai lea po o le a le tulaga e i ai le taunuuga o le a i ai le iloiloga a le Faamasinoga. O le isi tulaga i le Faamasinoga Lagi e ese mai palota, o le mataupu lea i le tamaitai o le susuga ia Papalii Sia Fidel. Pei ua tatou agai tele i isi mataupu ae pei o lea sa faa sa i luma foi le Faamasinoga le mataupu lea i le vaiaso vaiaso lea. Sao lelei. O le vaiaso nei lea na faamaea ai ia folasaga mulimuli a loia o lo o tulai la mo mo le mataupu nei, ia le susuga ia Leinafo Strickland, ia faapena foi Unasa Iuni Sapolu. Folasaga la mulimuli i le tulaga lea Liapulu, e pei e malie foi lea ina ua oo i le tulaga ua tulai Unasa, mataulia Unasa lea e tulai mo Papalii. Ia na fai loa lena folasaga mulimuli i le Afioga i le Faamasino, a faapea foi lele e maua ifo lana faaiuga, ua na faamaonia ia le fasioti tagata faamoemoeina se i tulou foi o Papalii, E tatau la le Faamasinoga ona silasila i le itu foi lea o le insanity o faa-Samoa le tulaga foi lea faaletonu o le mafaufau. Ia, na soisoi atu tamaitai faapena foi ia i le afioga i le Faamasino, o lea ua e talanoa mai ia te au a faapea o mai fai lau faaiuga faamaonia, a ia ou tilotilo la i le mea lea ua e laga, ia tuusao lava tali o nasa, ioe lau afioga ona o lea ua i ai mau i luma o le Faamasinoga. Ia peitai na tulai mai le afioga ia le loia foi la i le itu a leoleo, e moni o lana i ai ia verbal evidence foi na avatu i luma tuufofoga atu faapea e bipolar, e mental, ma ae leai ni faamaoniga tusitusia foi lea na aumai i falemai Hawaii lea faapea na talia faamaonia ai a mea o mea ia o lea e afaina ai ia tamaitai nei. O le aso 20 la o Fepuari tausaga fou, ia o lea ua tuu i ai e tuuina mai ai le faaiuga a le tamaitai. Ae i totonu la o le potu faamasino Apulu, ia e ese foi se tulaga na i ai i lea aso. Matau ai ia le tulaga foi lea ua vaavaai atu, she looks very tired i le aso lena ia Pali. E le gata i lea, ua sau foi lea ua feiloai e le gata i ona aiga, ia o ana uo na i ai. Ia e oo foi i a matou tusisala na i ai na sau foi faafeiloai ia matou ia ma lana tala, ua na talia so o se mea e laveau mai iana ia ua na talia. A o le mea taua ua uma. Pei foi lele ua atagia ua fiafia ua uma le mataupu. Lea la fai le faaiuga. Lea la fai le faaiuga. Ia o le aso 20 la o Fepuari la lea o le a Na lau iloa le iuga. Tuuina mai ai se faaiuga a le Faamasinoga. Ia, e la se isi mataupu o le Faamasinoga lani e ta te le i see atu i le isi tulaga. E i ai le isi mataupu lea o le aso Gafua foi lea ua tuu i ai e iloilo ai loa ia le talosaga a le HRPP i le 10%. Mataulia lea na avatu le latou talosaga, avatu ia Vui, ae fai ai foi le fesuli, fesili a Vui, o ai latou te mananao e saofai i faatino ona o le faamasino uma o le faamasinoga maualuga sa auai uma le taimi na fai ai le finauga o le 10%. 2000 i le tausaga e 2021. 2021. Lea la ua oo le mataupu i luga mai i le afioga i le Faamasino Sili ma Leiataua. Ia o lea la o le a tauaveina e Leiataua i le aso, aso Gafua i le itula e 12. E avatu ai le latou mau, peitai la na tulai le loia o lo o tulai mo le Vaega Faaupufai a le FAST, ia le matai lea ia Mauga Precious Jang, ma toe faamanatu i le Faamasinoga, o lea ua i ai le faaiuga a le Faamasinoga i le 10%. Sa vevesi ai foi le atunuu, ua uma foi ona oo i luma o le Faamasinoga toe iloilo, le Faamasinoga, ma o lea ua tamau i le Faamasinoga le faaiuga a le Faamasinoga. E leai la se mea o le a toe o ai toe iloilo uma, pau lava le mea e tatau ona tilotilo i ai, po o le a le legal argument lea ua toe avatu e le HRPP, ona ua manao i latou e activate loa i le taimi lenei pe faaaoga loa i le taimi lenei le 10%. Ia, a o lea ta te iloa lelei lava o le 10% e tusa ai ma le faaiuga a le Faamasinoga faatoa faaaoga lava pe a maea ia palota laiti. Pe a oo mai ae le sao mai se tamaitai, ia o le taimi lena faatoa faaaoga ai. Ia o le Aso Gafua foi la lea, e lua lava la mataupu tetele i le Aso Gafua. Le Aso Gafua foi la lea o le a iloilo ai le vaega lea. Ma le isi mataupu ua apulu manu lea ta te i i le Faamasinoga. Na maua le avanoa e talanoa ai foi ma se tasi o tamalii o le atunuu sa tauva i le palota ua tuanai atu nei. O le afioga la lea ia Sauvao Taueva Faafouina Mupo, i le tulaga o lo o i ai le mataupu, mo lou silafia, e i ai le mataupu a le itumalo a Aana Alofi 1 lea o lo o i luma o le Faamasinoga, e le mafai la ona ta oo tele i ai, a o lea la ona o le vaega lea sa maua ai le faatalanoaga ma Sauvao, ona o lea ua tuuaia Sauvao, o ia lea e lafi mai tua o le tagi lea ua i luma o le Faamasinoga i le taimi nei. Mataulia la o le private prosecution lea ua alu ai le tagi i le taimi nei. O le tagi la o lo o aumai e se tasi foi sa tauva i le palota, le afioga lea ia Ufagalilo Mauga Faamanu Ropati. O ia la lea ua aumaia, mataulia la o latou nei, o lea la saunoa mai ia Sauvao, o ia le tagata agavaa e tatau ona aumaia le tagi. Ia e leai, e manaia ia o le ta faalogologo i le saunoaga foi a Sauvao e tusa ai ma le mea lea ua tuuaia ai nei, ia ma le fonotaga foi a le nuu na fai. Ia, faafetai i lau Afioga ma le polokalame. E faafogafoga foi Samoa i ona tulimanu e fia. Talofa atu foi mai mauga tetele seia oo i mauga iti. A o le mataupu pei ona tulai mai, ia e pei o le tala lea lea ua alu i le kelope ma le lalolagi. O Sauvao Taueva lea i tua o le mataupu i le afioga i le sui usufono po o le afioga i le Minisita. ia o lenei foi itumalo Aana Tasi. Ae o se mea e fiafia ai, ia o le tuaifuaina ai o au. O le mataupu lenei, mo le silafia e Samoa ma le faafogafoga mai, uma le faiga palota ia Aukuso, a o le fono a le matou pitonuu ma le fono a le nuu sa fai foi ia Setema. Ua uma ona ou faailoa i luma o le nuu, o talu ona pale mai le tausiga o le nuu, ia, o lo o taumafai lava i se auala ina ia toafilemu le nuu. Ona e pale mai le suafa ma le tausiga o le nuu, matua masofa lava le nuu. Tulou le paia i aiga ma le mamalu i faletolu ma fuaifale ma lenei nuu ma le itumalo. Ia la e faafetai i le Atua, laitiiti lava se vaega o le matou nuu. Ia o lea foi e fai se galuega faasoa ma le galuega laveai ina ia tuufaatasia. A o le mataupu lenei, ua uma ona fai ai lau tala i luma o le nuu ia Setema, e maua tofiga e le mau tofiga, e maua foi avanoa e le mau avanoa. Aua o le tele o isi faipule ua fia tausaga i paeaiga e le i oo se Minisita. A o le fiafiaga i le nuu lenei, ina ua ae se tofa i le faigamalo e taulia Aana Tasi i le saofaiga a le Kapeneta ia ma le tofi Minisita. O au la sa faia le upu, ona faapea nisi, e talafeagai ona ave le sue lea ona o lea e ausia e au le numera e mafai ona ave le faalavelave i le Tulafono. O lau tala na fai i luma o le nuu, afai o lea e fuafua lo tatou nuu, aiga ma tapaau ma le nuu lenei o Faleasiu, fai se faaleleiga, e leai se uiga e ala ai fua ona ave lena mataupu i le Faamasinoga. Pau le mea, o le agai mai e faalelei le nuu ma le itumalo, ona o aiga toese potopoto, aiga manuia na ma atinae ma tamaoaiga o le atunuu. Lea la ua sau le tala o au le i tua o le mea lea, faatasi ai ma se isi sui, tulou le faafofoga a Samoa, le faapea o lea e sau i luga o alaata. O le mataupu lena o lea e fia sailiili e le nuu pe moni, ona o lea e manino lava auofala i le folasaga sa fai, ma o le fono masina o Oketopa, lea la sa alu atu ai loa le savali a le pitonuu lea, se i uma le pisi a le afioga i le faipule i fonotaga a le Palemene sa feagai ai. Ona agai atu loa lea o le fuaiala lea e faalelei le nuu. Lea la e oo mai lava i le taimi lenei, o lea e taliga aiga ma tapaau se i faalelei le nuu mai le malepe ma le va o le fogavaa sa i ai, taimi mafatia ua sola. Ou te pale mai la i le tausaga na tea nei, lea sa taumafai ai se auala ina ia apoapo mai ai le afioaga i totonu ia maua le fealofani. Ua vaeseuga foi ona saunoa faafeagaiga o le afioaga nei ma le nuu. O isi lava faafeagaiga o le nuu ua tutulu, le manao pea e faafealofani ma faafilemu le nuu. Ua uma foi le iuga a le Faamasinoga i le Fanua ma Suafa. O le faaiuga la i ai a le Faamasinoga ia Iulai, toe foi i fanua faafealofani ma faalelei lo outou afioaga. Ia lea sa talia lelei. Lea la e faatali ai lava si le pitonuu lea, lea e fainuu ai le afioga i le sui usufono, ia mo le talaaao atu. Pau lava lea o le pitonuu i se vaega o lea e faatali mai ai tapaau ma aiga, ona fono loa lea o le nuu. Ona e le toe fia tepa le itumalo ma le nuu lenei i futia ua sola ma le soua ma le faigata sa asa mai. O le uiga la o le faalelei lea ua uma ona tofa ai aiga ma le nuu lenei, o a mataupu a le nuu o lea e taoto i le Tulafono, faatafea ese, aveese. O a foi ni mataupu o lea e finagalo i ai latou, ia, a moni le alofa, aveese uma lava mataupu nei. O le uiga lena o le upu faalelei ma faafealofani. Aemaise foi lau Afioga, o lea ua i le vaitaimi lenei, o le vaitau o le afio mai o le pepa fou ma le faamanatuina e le au kerisiano ia o lona alofa tunoa ia ma lona manumalo ua mafua ai ona ae i fanua faiva o le au kerisiano ma Samoa. E pei o le faaleo lea ma le faailoa atu e te i lagona e i ai le upu foi lea o le aafia o fuaga e le i fai misa. Ia e te silafia foi e i ai le upu foi lele, ia e felau a pusi ae maona atu loa. Ioe, e felau a isi, ia a la e maona i a finagalo o isi e fiafia o la ua ave le faasea ia ai, ua lafo mai le faasea ia Pai, ave le faaletonu ia Lafai. A o le lagona moni, ia mapo le taoi ma maua le fealofani o le itumalo, ia aemaise o le afioaga. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty. Complete satisfaction with every sip. Talofa lava Samoa, o au le Salani Alo, Natural Samoa Water, the taste of nature. Ia, o le toe taliu mai o le lavasiga i lenei vaiaso, ia, o le a tatou agai atu e tusa o le mataupu na taua muamua, o le masii atu lea o le faigamalaga mai lo tatou motu i Samoa i Sisifo nei, aua le faamoemoe sa i ai Tutuila ma Manua i le umusaina o le latou maota fono fou lea sa umusaina i le faaiuga o le vaiaso ua tuanai atu. E pei ona silafia, ia o le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, o le Afioga i le Alii Palemia ma le Faletua, o le Fofoga Fetalai o le Maota ma le Faletua, ma le aumalaga e aofia ai nisi o le Minisita o le Kapeneta faapea ai Minisita Lagolago ma le toatele o i latou mai i lo tatou atunuu i Samoa nei, ia sa auai atu aua lea valaaulia. Ia, se i o tatou toe silasila tasi i se tuufaatasiga o lea faamoemoe pei ona i ai ia le masii atu o le tatou faigamalo nei i le faamoemoe o Tutuila ma Manua i le aso 29 o Novema na tuanai atu nei. A o le faamoemoe tupito lava ia, o le fesootaga i le atinae. O mea uma la i lou talitonuga sa lelei na fatufatu mai le atoa o Samoa e faaauau. O ni mea toe fetuunai e mafai ona fetuunai, ae o le priority ma le faamoemoe faamuamua, ia fai mea lelei ai Tutuila, fai foi le mea lelei ai Tumua, ma o le fatu atoa lena. Ua uma ona foai le fanua Samoa Tutuila mo i inei mo Tumua ma Pule, la foi ua foai le fanua a Samoa mo Tutuila ma Manua. Pei o le agaga lea e taumafai atu, o lea ua i ai nei le Konesula a Samoa. Tatau ona faamautu, tatau ona fai le fale, tatau ona fai le ofisa, tatau ona fai uma mea lea e agai mai ai ia tagata faigaluega ia mai Samoa e omai le Starkist. Tatau ona faamautu. A o le matou foi la talitonuga, e tatau foi la ona faamautu le Ofisa o Amerika Samoa i o. Tulou lava le tala lea, o la e i le Ofisa o le Malo tele o Amerika i o. Faapea lava o le ofisa lena e kava mai ma Amerika Samoa. A o lou talitonuga, e i ai lava le va Tutuila ma Manua ma Samoa e mafai ona fai ai latou faigatonu. O lea foi ou te malamalama pei a tuusao lava upu e agai pei o le mea lea na saunoa ai Tuaolo ananafi. Faatulai loa le faigamalo, o le Ao o le Malo ma au e agai i le Peresetene Aoao Amerika. Ae o le matou talitonuga, o lea e i ai le avanoa e mafai ai ona fesootai sao ia Tutuila ma Manua ma tatou. Ona la o tatou sootaga i le Ekalesia, tatou sootaga i le aganuu, lea la na faatino ai le mea lea na aumai. Ia ma e tele lava itu ou te talitonu e mafai ona fai. It is a lot of way for improvement and a lot of way to discuss for moving forward. Ma ona o lea faatoa tulai mai foi le Afioga i le Kovana Sili ia Pula. And o lea ou te matuai ou tapenapena lelei i se sootaga sili na vavalalata ina ia faaauau ai mea lelei ua uma ona talanoaina muamua. Lea ua silasila lagi ma le tatou atunuu i lea foi faamoemoe. Ia aua o lea sa ou auai foi. O le matau e pei ona saunoa le Afioga i le Palemia, e tulaga ese foi lenei faamoemoe. Ona e pei o lea sa amata mai, amata mai lava i le taimi na i ai le valaaulia a le tatou Malo i le Kovana o le Fofoga Fetalai, faapea foi ma le Peresetene o le Senate a le Malo o Tutuila. Ia lea la na faatasi mai ai i le sauniga lea o le faatautoina o le tatou faigamalo i le aso 16 o Setema lea na tuanai atu nei. Pei o i ina lea sa amata mai ai, aemaise o le lagona foi ma le matau a lea foi itu o le tatou atunuu, o le faigamalo o Tutuila ma Manua, i le tali faaaloalo atu o Samoa i lea tulaga. Ia pei la o i lea na i ai la ma le valaaulia la lea na masii mai ai lava le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota ma lona Ofisa ma nisi foi o Senatoa na malaga mai ma faipule e tuuina aloaia mai le valaaulia lea mo le tatou faigamalo i Le Ao Mamalu o le Malo, o le Palemia faapea le Fofoga Fetalai o le Maota. Ia, lea la na masii atu ai i o, ia pei la ona saunoa le Palemia, e pei o le amataga lea o se isi sootaga fou o le tatou nonofo ai o Tutuila ma Manua faapea ai foi tatou i Sisifo nei. Ona e ui i faigamalo i le eseese, o tatou e tutoatasi le tatou temokalasi, a o latou o lo o lalo o le Malo tele o Amerika, o i latou o se territory. Ia, ae le mafai ona suia o tatou o le aiga e tasi, o Tutuila ma Manua, i latou i Sasae ma tatou i Sisifo. Ia, o faaupuga masani lava pei ona saunoa foi le Peresetene le Fetalaiga ia Tuaolo, mai Saua seia paia Analega, e tasi le aiga. A. O se tala faasolopito lenei i le i le Malo o Tutuila ma Manua faapea le Malo Tutoatasi. This is history. 62 na tutoatasi ai le Malo o Samoa. 63 tausaga talu ona tutoatasi faatoa tupu lea o se mea muamua faapea ua valaaulia se Palemia, se Taitai o le Malo o Tutuila ma Manua ma Taitai o le Fono i le faatautauga a le Alii Palemia lea e nofo mai, lea e afio mai le Afioga i le Laaulialemalietoa. O se mea muamua lea ua tupu. Ia se aumai se patipati i lenei taeao. O se mea muamua foi lea ua tupu ua afio mai le Ao Mamalu o le Malo o Samoa. Le Afioga i le Tama o Aiga ma le Masiofo. Afioga ia Laaulialemalietoa ma le Faletua. Afioga i le Fofoga Fetalai, e faataua lou aso Tutuila ma Manua. O ai Pula ma Sui, o ai Pula ma Pulu o sii mai ai le mamalu o le Malo o Samoa? A o ai Tuaolo ma le Fofoga Fetalai se i tulou, ua faaeleelea ai le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, leaga a faataotooto tala o le Malo, e faafeagai le Ao Mamalu o le Malo ma le Palemia ma le Peresetene o Amerika. Ae a le taeao lenei? Mai Saua e tau i Falealupo, se ua moni a upu o tatou o le aiga. O le tupe o le oloa a le palagi, a o le oloa a Samoa o ona aiga ma le va fealoaloai. Lea ua faatino le taeao lenei. Faafetai lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo. Faafetai Laauli i le Malietoa ma le Masiofo ma le Faletua. Faafetai le Fofoga Fetalai. Ua outou amanaia le faatalaula atu o Tutuila ma Manua. Ona ou manatua ai lea i le taeao lenei le tala i le uluai maota na fau ia Samoa. O le maota lea faapea e lau i ula ae pou i le toa. Ina ua uma ona fau o le maota, ona toe ave lea o le manao o Meko ia Alo, toe tasi lava le mea e manao ai i lou maota, toe se paepaelei o lou maota. A o le lei lea ou te manao ai, o se lei e fagau fagau solo le auau, ae ki ka pu'e i pito vao. E le i matea e alo le mea lea. Ae oso alo alo i Manua i le mea o lo o i ai le afioga ia Misa Alefua, faapea o i ina o lo o tele ai le lei. O le mea foi lena na ala ai ona igoa le igoa o le maota o Misa, o le maota i Togalei. A o le manao o alo, ia kali ni toga lona maota, ia oo i le auau o le fale. O Tuila ma Manua, lea e sauni pule ma Tumua i le taeao lenei e kali ni maota o lou maota. Taeao lenei o le a e silasila ai le moemoe o le Malo o Tumua. O le a e silasila ai le fale o le lau o le aiga. O le a e silasila i le taofegauia'i o le aiga Sa Tupua. O le a e silasila i le lautamu o Tafea. Aisea? E taua le afio mai i le taeao lenei, faamaualuga lou aso Tutuila. A manuia le lua nofoaiga Puna ma Pulu. Faitau le lua ai i le taeao lenei. O lau fautuaga, Togiola ma le mamalu o le Maota Maualuga faapea foi le mamalu o le Maota o Sui. Upu a le Tusi, o le tagata e nofo i le faletioata, e le lima i maa. Tautuaga ma outou le atunuu, ia soifua ma ia manuia. E pei la ina matau atu Lani i le tulaga la lea ua faagasolo ai nei ma e maea ai foi faagasolo talanoaga ma le Kovana Sili o Tutuila ma le Faigamalo a Tutuila ma Manua, pei o i lea o le a i ai se amataga fou foi lea mo le agai i luma. Ona pei foi ona e silafia, ua tele tausaga o fai mea nei o talanoaga, a, lea sa taua o Samoa Talks, ia, omai Tutuila, tatou malaga i o, ia e uma lava talanoaga ae leai lava se mea e tupu. Se mea e tupu, ia, sao lelei. Aemaise lava la le tulaga lea Lagi i le faigata ia o feoaiga. Feoaiga, femalagaaiga. La e, o la ua tau faafeoloolo nei, ae pei o le mataupu lea i tua atu, aua o i lea, o au na ou tusia le tala, aua o lea ou te manatuaina le taimi o si toeaina foi o Tofilau, sa ou i ai i le taimi lena o lo o faagasolo le fono. Ua toatamai la le toeaina i le toe logo mai foi, o la foi ua toe poloka e le e le Loia Sili, le Attorney General, aua pei o i latou lea e fautuaina le faigamalo ia faigamalaga lenei a tatou agai i Tutuila, faafaigata. Ia pe la sa lafo ai la le faaupuga a le toeaina lea na nofo loa fa alu i le tatalo ni tusi. Lea faapea le toeaina, oia, se i o tatou aiai kuava atu lava. Pe o i lea e i ai le upu lea o le aiai kuava. Kuava. Ona ua toatamai le toeaina. Ia o le taimi lena o la e kovana ia se isi foi tauaiga ia te ia o Fofo Sunia. Oi o o toeaina lea o Sunia sa la e kovana. Ah. O le uiga la o le tala, mai lena vaitaimi, o la e Palemia Tofilau, uma Palemia Tuilaepa, Palemia ia Fiame, ia, aua o lea sa fai le talanoaga i o, omai foi talanoa i inei a o lo o Palemia Fiame. A, lea la ua see mai ia Laauli a le Malietoa, mataupu lava e tasi. Sao lelei. Ia, e talosia ia i ai se tulaga foi lea o le tulaga au i luma aemaise ai ia, o le mataupu lava lea, o le faigata o feoaiga. A. E pei o le mataupu taualuga lava lena, o le faafaigata, pei o le faafaigata mai Niu Sila o tatou, a o le faafaigata mai foi i Tutuila o tatou. Ae manaia le saunoaga a le Afioga i le Palemia i le matou feiloaiga muamua ina ua taliu mai foi le faigamalaga. Matau ai i le po lena i le faatalatalanoaga, le confident o lana Afioga i se, i se tulaga lelei o le a agai i ai, aemaise la ia fuafuaga ia ua faataatitia aua le talanoaga la lea o le atoatoa. O lea e talimalo ai tatou i le tausaga fou. Ae, ae matou matau atu i nei aua pei o se tulaga foi lea o matou matamata atu i le taimi o le taalolo. Taatia ia le taimi foi lele a o te matau atu i luga o komeni foi a tagata i luga o se tulaga o le upu sausoo a matautia, matautia tele le mea lea na tupu i o i le pei se aua e pei e fou. E moi lava foi lele e oo foi la nai ou tau aiga i Tutuila. O le latou mau, faatoa vaai la lea o Tutuila i le mea e tau o le fai o le fai o le mea e matua gata ai le mafai o le fai o le taalolo lea na avatu e le foi le taualuga e le Afioga foi i le Masiofo, tulaga faapena. Aua e seasea tupu se mea faapea. E moi lava e i ai mea tutupu, but e le, e seasea tupu se, e i ai se mea e mafua ai ona masii se, e le gata o le maualuga o tulaga tofi e masii, ae o se faamoemoe foi ma se faalavelave e ao ai ona fai se taalolo. Sao lelei. Ia, o lona uiga la e pei ona taua pea i saunoaga ma fetalaiga i lena aso, ia seia oo, aemaise lava le saunoaga po o le fetalaiga foi a Tuaolo, a, e le se mea, o se mea o le tala faasolopito, a, ona e seasea tupu lea mea. Masalo a tupu lava faalavelave foi ia, ia, i lalo lava e tutusa ma le faalavelave la e. Ae le tulai mai soo se mataupu faapea o se maota e tatau ai ona masii, ona masii le tulaga mamalu lea, ia ma faatino ai la le faaaloaloga lea o le taalolo. Na pei ona silafia o le taalolo e le o se mea foi lele e fai soo, seiloga lava o se umusaga o se maota po o se falesa, ia po o se, ia ona faatino la lea o le. Ae o le tulaga lea e tulituliloa, pei ona taua e Laauli i le ina ua maea le feiloaiga ma le Kovana, o la ua i ai le fanua o Samoa i o. Lea ua i ai le fanua o Amerika Samoa i nei. Ua fai sina umi o i ai le tatou fanua. Ia na matou matamata ai foi, ae leai lava ma se mea o faia i ai. A la e nofo lisi le tatou le tatou konisula. La e nofo lisi i o i, e oo foi la i le ofisa. A o lea la e te matau atu lea foi ua oo le faatofalaiga a le Afioga ia Laaulialemalietoa, pe manaia ona o lea e vevesi lava i mea ia o mea ia e nonofo ai nai o tatou tagata faigaluega ai, aemaise lava le faigaluega i le le fale tuuapa i'a, le Starkist. Ae manaia ae fai le nofoaga lea, ia ona o atu lava lea o latou totogi le rent, ae le o toe tulai, aua o lea e silafia lelei lava, e moni lava o tatou aiga, ia, e i ai le pese foi lele, e uma loa le vevela o le umuluau lea na avatu e le oso, a, ia amata loa ona faavesivesi pe a le toe avatua se tupe. O lona uiga e tele ia o mataupu taua e mafai ona faatino i le va lea o Samoa ma lua, e ese ai le, e ese ai le tulaga faava o le Malo o Samoa ma le Malo tele o Amerika. Ae tele lava tulaga e mafai ona faatino i lalo o le vaega la lea o le tatou sootaga e taua ai, ona o tatou e le gata e aiga, ia, ae e i ai o tatou sootaga faaleaganuu, faaleaiga, ia, ma le isi tulaga lea, o tatou o tagata e tasi e moni ua eseese Tutuila ma Manua ma tatou i Sisifo nei lagi. Sao lelei le tulaga lena. Ia matau foi Apulu, o le 2023 lea na ta malaga ai foi le faigamalo a le FAST Tutuila, lea foi sa fai talanoaga i le mea lea o le Starkist. O i ina foi la lea na folafola ai foi o le a fausia ia ni accommodations foi ia mo tagata tatou ia o atu i le taimi lena. Ia ae pei e leai lava se mea o tupu. A o lea la ua malaga atu, e sao ai le saunoaga, o lea e i ai le tatou fanua i o e faaaoga. I le tulaga faapena. E tele lava mea fou na aliali mai le malaga lena alu nei. Tulaga faapena, ia, ou te le iloa e i ai lava o le tulaga foi lea, lea la ua taliu mai, ia lea ua toe foi le $300,000 i totonu o le tatou Treasury faletupe, ia e fou foi lena tulaga. Ou te manatua le 100 tausaga a Tutuila lea na tuu e te alu ai, ae te le i alu na ou alu ai. Na matou omai ai foi aua na matou toatele matou. Ia na ou vaai ai foi i le tele o mea faapena i lena taimi, e leai se taalolo faapea na faia. A o le seleni foi lea o meaalofa na aumai, ia, na matou vaai ai. Na maua ai foi matou seleni, na tufuae matou i o i lena foi le vaitaimi, ia e leai se mea faapea o le toe foi o se tupe i totonu o le teugatupe a le atunuu. Pei o se mea fou lea ua faatino nei e le faigamalo. Ia, e le gata o le foi o le tupe i o, ia a o le toe tufatufa i isi o faalapotopotoga foi ia e manaomia ia le ia le seleni. O se tulaga fou lenei ia au ia talu ona ou i tulaga faapea. Ia, well, o lau saunoa le Afioga i le Palemia e tusa o le tulaga lea. Na ou faateia foi au ona o lea ou te iloa mea sa masani ai i aso ia, e leai se tulaga faapea. Aua e pei e foliga mai, o le tupe lea na avatu mai le tupe a le Malo e faatino atoa ai le faigamalaga aemaise la o le faaaloalo na ave. O le tupe la lena lea na toe faaaloalo mai foi Tutuila, lea la ua toe kava atoa. Ae le gata la ua toe pay atoa la le $250,000. A o lea ua toe faasili i luga ma le isi $50,000. Lea la e $300,000 lea ua toe tuu i totonu o le. Ou te manatu o se faiga, afai o se faiga faavae lea o le a alu ai, o se mea lelei, o se mea lelei. Ae le taua ai la, aua o lea e silasila le atunuu, e i ai asiga na o atu, e i ai faaaloaloga na fai. O le tama la lena, afai o la e patino atu lava ia oe, o le mea la lena e patino ia oe. Ae afai o faaaloaloga la ia i le va o Malo, pei la o i ina la e i ai le tupe lea, lea te matau, la ua toe faafoi i totonu, ia aemaise la lea ua faatofutofusia ai la ia nai faalapotopotoga ia lea e moomia le seleni. Ia ou te matau atu foi lea na aofia ai foi le tafatolu lea o le Fono a Sui Tofia. Ioe. Ia, ma e sa avea ma Palemia le Fiame, ia o lea foi maua ma le ma le faaaloalo mo Tuilaepa. Sao lelei. Aua e le se mea, e le se mea foi lele e fou, e fou uma mea ia ua tutupu i le taimi lenei. Ma o se tulaga foi lena i le tulaga foi, ia au foi e faapea, ui o la foi na ave ia le tupe maua i le i e foi na tulai mai i le foe i na tausaga, o se mea lelei, tulaga lelei faapena foi lele faatofutofusia. Ia ae pei o le mea taua lava, O lea ua toe foi le tupe i totonu o le tupe teugatupe a le atunuu, pei o le mea lena ua faigofie lea mai a latou kivi mea faapena. Ia o le tulaga lea na tupu, e leai lava toe, e toe maua ma le tupe faasili. O le isi mataupu taua lea i le va o Tutuila ma Manua Lagi, o le mataupu lava lea lea ua sau nei i luga o le fualaau faasaina. Tasi lau mataupu lea o lo o, ma o lea foi la ua finagalo i ai le Malo o Tutuila aemaise le Afioga i le Kovana Sili. Pei la o lea ua amata ona faagasolo ina ia faafaigofie mo le puipuiga o tatou, aemaise lava la oloa ia o lo o aumai. La ua fai mai, la ua i ai le fale la ua fai ma warehouse. O i la e ave uma i ai oloa, ia, ae le i alu atu le vaa. Ia, ona i ai lea o le fuafuaga lea e sue uma, screen, ma maua uma pe mata o saogalemu. Aua e o le uiga e foliga mai, e pei foi lele la e fai, ia, mo tatou foi tatou te o i Tutuila, ia, e palu lava i luga o le uafu le mea lea. O le vaa la e tu mai o, ae palu lava i i, alu atu lea alu. Ia, ae afai la ua e, na foi te silafia Lagi, o isi tagata ia na maua muamua, o tagata lea sa faigaluega i totonu o le Matagaluega. O isi o tagata sinia o le Malo, o isi Matagaluega. Afai la le e moi a e asa le masalo ae e asa le faiva ae le asa le masalo. Afai la o la ua i ai le tulaga lea o le fesootaiga, e mafai lava la ona faaaoga, oi, e le siakia, e leai se screen i le mea lea. A mai i Apia la ua pe le x-ray. E oo i masini ia e vaaia lelei ai ma siaki mea ia, e pei ua fai sina umi e le ola, ua le o toe i ai foi. Ia lea la ua tatou vaai la i le tulaga lea o mea ia ua nana mai totonu o meaai, o pusamoa, a. O le apa susu. Pei ua sao mai i totonu ia mea ia aumai. Aua na matou taunuu mai le malae vaalele i Fagalii, ua ta fiafia aua lea sa i ai le tatou tala foi lea o alu faapea ua gasegase le, ua mai le maile, a. Po o mai lena ma faapea mai Niu Sila na ua aumai po o a. Ai. O le maile lea e tasi lea e i ai nei. A lea faapea e lua isi maile ia ua talia e Niu Sila la la aumai. E manaia le faiga fou lea ua fai i ina i le uafu i Tutuila, i le tulaga lea ua i ai, aua o le vaiaso nei foi lea na maua ai le isi, lea na nana mai totonu o le apasusu. Ia e mataulia o le saunoaga a le Pule Sili foi lea a le Ofisa o Tiute, e leai se Tulafono foi lea a Tutuila e faamalosia ai ona vaai ia mea ia mai i foi lele aumai tua. Ia afai la na ua i ai la le fale lena e screen ai mea ia mai nei, o se faiga lelei ma se faiga ua leva ona tatau ona fai, fai le tulaga lena. Ia ae fesiligia ai la le tulaga la lea i femalagaaiga i le va vaalele. Ia o lona uiga mataulia lea foi e i ai tagata ia na maua nana mai ia mea i vai, ia e manaia foi la ae i ai se tulaga faapena ia mo tagata femalagaai foi lele i le faaaoga ia le vaalele, aua o le tele o tagata ia i la screen i o le uafu. Lea la sau i le tatou uka ia question mark ai loa laia i le malae vaalele. Ia afai o i ai ni tatou lea ua toe lelei le tatou taifau ia aemaise le tatou tamai x-ray e faaaoga, ia ou te iloa e laki aua o lea ua vaai atu lava i le service lea ua aumai e le e le Matagaluega o Tiute, e le o toe vaivai lava le latou vaega. A o le vaega lea sa e taua e sao lelei lava, ia aua na fesiligia foi le alii la lea le avetaavale a le Minisita lea na maua, po o sona uso lea i o, ia lea na confirm mai lava e le Tamaitai Pule, e le se uso, a o lona tei. O lona uiga o ituaiga sootaga faapena lea ona sao mai ai mea faapena i totonu. Ia, atonu o le isi vaega taua i le sootaga lea o tatou ma Tutuila Lagi lea foi na saunoa i ai le Afioga i le Palemia, ia lea foi sa aofia i talanoaga ma Tutuila i le tulaga lea o le tatou fefaatauaiga. Mataulia lea e alu atoa le tatou taumafaiga i le uunaia o tatou faatoaga, ia ma le tulaga faapea foi lele ina ia. Ae ua ou te i foi o atu fai mai e i ai la le kamupani Tutuila, o la la e latou te faatau atua le tatou talo ma gaosia ai lea o le chips mai la e fai si matautia o le saosao o le alu o le chips na la ua faatau i o i Hawaii. Mataulia o Tutuila ma Hawaii o territories o Amerika. O le faitotoa lea e ofi atu ai a tatou oloa i le Malo tele o Amerika o se maketi tele. Ae pei o se tasi lena o faatofalaiga a le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo lea o lo o i ai nei, o le saili o auala lea e mafai ona ofi atu a tatou oloa ia. Ia masalo afai e i ai se fale gaosi oloa i Tutuila, ae sapalai atu e tatou ia mea foi ia o po o le koko, koko, o le popo, ae gaosi i o, ia, ae faaofi i o i le Malo tele, i le maketi tele o le Malo tele o Amerika. Ia, pei o le avanoa lena la o lo o, aemaise le toatele o tatou tagata la i totonu o Amerika e mafai ona, o le maketi lava lena e faatau ai a tatou oloa. Pei o se tasi lena o vaega o lo o silasila i ai, ina ia siitia le tulaga lea o le sootaga, ia ma le galulue faatasi ina ia mafai ona manuia ai, manuia o, manuia foi tatou. Tai pei o le tulaga lea o lo o i ai nei i le Starkist, o atu tatou tagata e 2,000 faigaluega, ia, o la e manuia ai le tamaoaiga o Amerika Samoa, ia, a o le tele foi o le fesoasoani lea o lo o maua e tatou i Samoa nei. Sale. Ua taua le tulaga i nai talo ia fai ai chips. O le vaiaso, le vaiaso talu ai, ia, na ou faofao atu ai foi i mea lau pharmacy ia sa fai i i. A ua faalogo la ua talanoa ai la le toatele i le mataupu lava lea. E le gata la i le talo, a ua tilotilo foi la latou i le fai, aemaise lava la le fai Samoa. Ona fai mai ua, ua, ua tele foi le harvest la ua i ai i le fai Samoa. Ou te faalogologo atu lava la i le tulaga lena, o Tutuila lava lea e tau, o le maketi, ia ae faaauau lava la faauma le latou, tatou faatali i le atoatoa po o fea e oo i ai le tulaga lea. Ua mataupu uma la nei lea o le a aumai e latou i totonu foi lele o le Matagaluega aua la le talanoaga foi lea a Samoa e lua lea e fai i le tausaga fou. Ia aua o le mataupu lava la, o mea moni lava ia e tutupu, ia o lea e o tatou aiga i Niu Sila, o tatou aiga e faigaluega i le mea lea o le labour mobility i Ausetalia. Tele o faafitauli lea tatou te faalogologo i ai. Ia le gata i lea, o le mamao, e matua siitia atoa lava le toe sui atoa le olaga o le tagata lea e alu atu i nei i o, ia Niu Sila, o le tau, ia faapea foi Ausetalia i le eseesega o soifuaga ia ma e afaina ai foi. Ae o Tutuila, e moni lava e afa itula le mamao, le va o tatou e lua, ia a o Samoa, e faa-Samoa. Ia ma le tulaga lea e tasi pei o lea e saunoa soo ai foi le Palemia, le Susuga ia Laauli, o le $1 lea i Fagatonu, o le $1 foi lena Amerika la e i o i New York, e tutusa lava le tau. O lona uiga a tilotilo i se tulaga foi lele faapisinisi, e tele lava itu lelei, e tele lava itu lelei foi lele mo le sootaga vavalalata lea o tatou ma Tutuila. Sao lelei. Ia, a o lea foi la e i ai ma le concern a lana Afioga i le tulaga lena o tatou tagata masii atu i o. Ona a masii tatou i o, ia ua utiuti le manpower i inei e faatinoa tatou atinae nei. O le faafitauli tele lava lena Lagi o lea o lo o tulai mai. Aua o le isi itu malie masalo, e le iloa pe sa e silasila i le tatou faaaloaloga lea o le taalolo. Na o atu i o na tasi lava le mea na finagalo ai le faigamalaga mai i inei, ia aua ne i faaaogaina ni mea ia o ni fagu uaina po o ni mea ia faapena. E oo foi la i trays ma mea, e iloa pe sa e silasila i ai. Ia na o lava tama sue mai niu. Niu, i. Lea na tai mai ai sua. E oo foi la i mea ia o trays, lea na laga lelei lava aupolapola, e le ni laulau aupolapola. Lea na aumai ai, e oo foi la i mea ia o taisi ma tulaga faapea. Sa taumafai foi lele e toe faafoi i tua le aganuu i le tulaga e pei ona faatino ai. A o le mea lea e tupu, ou te le iloa, ia leaga o oi e te nofo i Apia, au ou te nofo i tua. I lo matou aiga i tua, e oo foi i le matou nuu atoa, ua tau leai ni tagata, ni tamaiti foi lele e toe iloa feaei i niu. E oo foi la i le tulaga foi lea o le faatinoga o le aganuu, mm. Taulelea i totonu o le fale o matai e faatino ia tulaga masani, o le ava o le fono a le nuu, ia ma tulaga masani e feau i totonu. Ua toatele ua o i fafo. Malaga. Pei la o le isi tulaga lena e pei foi lele faaataata lafoga ia tatou. Ae tatou te le o vaai i le itu lea i le televave o le suiga o le tatou i tupulaga ia ua tulai mai nei. Ia, o le aumatutua lea e saofai i le Maota, o tala o le Maota, o alii sili o le nuu, ia faapea foi le talaluma, ia latou i le itu i tua. Ia, afai la ua o nei la le toatele i o, pe 10 tausaga e o mai, pe toe foi mai, ia ua sui le sui latou i le tala ona o le tulaga foi o le valaau a le Atua lagi, ia ma le tulaga o le soifua maloloina. Ia atonu o le itu lena e vave ai lava ona sui le, solo le falute foi lea i le tatou tu ma le aganuu. Ona o tatou, ia, o le faalogo lava ma le vaai. Ia afai la o lea la o le fia tausaga o le a alu ai le tama i galuega ia faavaitaimi, ia sau loa ave le taxi ua le toe alu foi lele i le fono a le nuu. E pei la o i ina, o le itu foi lena e tatau ona tatou vaavaai pei ona i ai le atugaluga lena, E moni e televave le tupe la e sau, ae tatau foi ona tatou vaai i le isi itu, ona o lea ua tatou vaai i le afaina lea ua i ai nei. Ua alu atoa le malosi o tatou tagata i fafo, ia, a ua tau leai nisi e o e faia tatou atinae, ia, ma le $2 miliona lea e ave i itumalo i le tausaga pe afai e aulia le tausaga fou. Ia tatou amata ai le 1.8 lea, lea la, lea ua tuu atu i tua, a, le, oi lea la tuu atu nei i tua i le tausaga fou. Ia, ae faatino, e tuu atu la i tua, a, sole pei ua tele na o tamaitai. Toe, ia sao lelei ia. Toe na, toe na o le saoa o tamaitai ma faletua ma tausi la e malosi ai le nuu a ua, ua tau leai se malosi o lea sa, o lo o faalupe ai pei o le malosi o le nuu. Sao lelei, e faapena foi le mea lea e tupu nei i Vaimauga 4. E i ai nisi o afioaga foi nei i Vaimauga 4 i le matou tu. Ia mo ia matou te nofo i le taulaga, ia ae malosi foi le matou tu ma le matou aganuu, ae sao ai, ua tele tamaitai. Ua tau leai ni alii foi lele aua ua masii uma i galuega faavaitaimi nei. Ia, masalo ta see mai i le vaega mulimuli Lagi, ua manumanu foi i le ta taimi. Ia, ou te manatu, ia, o le vaitaimi foi lele o celebrations ma tulaga foi lele o faauuga ma le agaga o le Kerisimasi lea o lo o i ai nei. Ia, masalo o le a ta faaioi se, lea ua matau atu le tasi o sauniga sa faatino i lenei vaiaso Lagi, o le faafotutupu lea o le afioga ia Tuliaupupu Brian Pala Lima le Lua. Ah. Ia, mataulia o le suafa lea i le Vaimauga, i afioaga o Letogo, ia, o le fofoga o le Alataua. Ah. Pei ona silafia e le tau faailoina lenei tamalii, lagi lona soifua tautua i le tatou atunuu, mai ia i lona soifua talavou, e pei ona silafia. Ae le i suafa matai, aua o lea sa suafa matai ia Muliagatele, a, ia ona i ai lea o isi ona suafa. Ia, ae i le taimi faatoa amata mai lona soifua aoaoina ia, i St Joseph's, Malisi, a, see atu lea aoaoina i le aoga lea St Patrick's i Wellington, a, pei o le lakapi lava lea sa tautua ai le susuga ia, ia Brian. Pei la ona tulai mai le tulaga lea o le faaaloalo foi a lona aiga, ia, matua lea ua tatou aiga Samoa, ia, e le na o lou tama ma lou tina e tele aiga, ia, a o lea e matau atu, e tusa foi o fetalaiga ma saunoaga o le aso, ua autasi uma le finagalo o le aiga e tuuina atu le faaaloalo, ia, ma o lea ua talia aloaia e le susuga ia Tuliaupupu Brian Lima le Lua, a pei foi ona i ai lana saunoaga lea na i le taliaina o lana lana ava, a o le tulaga taua lea i le le ae se i ta maimoa muamua, maimoa foi le atunuu, na o sona toe faatepa i le tulaga na i ai le sauniga foi o le faafotutupu o le afioga ia Tuliaupupu Brian Palalima le Lua. Ua silasa galu pe o le kaeao. Le malie koa e. Le malie koa e. Le malie koa e i kulangi e. Kau au au aku ma si ou ava. Ka fekaia i le vaovasa. Ona e kokofi ai le ao lou igaga. Ia muo le ava le kuliaupupu. O le fofoga o le alakaua. I le Vaimauga ma le Falekuamasaga. Le ikukolu o Sagaga. Faleaka ma le Gafa. Ia ma Samoa uma lava. Sagaga le palelaua e. Se i o kakou mua ia i ngā mua. Sagaga le aila oe. Se i o kakou mua ia i ngā mua. Sagaga le Vaimauga e. Se i o kakou mua ia i ngā mua. tau lea e tautai, o le latou fale lea. Aisea? Aua e paolo ai le vasa i le taimi o le faatamasoaliiga. E i ai lea o upu faapea o le atunuu, ua to le fale tautai. O le aso lenei, ua to le fale tautai. Ina ua taunuu le faamoemoe sa saili i le Atua. Lea ua tatou tafesilafai i lenei taeao i le malae i Lalotea, o le malae o le faautugatagi a Tumua. E faitau i ai le itumalo o Samoa atoa. Lau Afioga i le Fofoga o le Alataua, lau Afioga Tuliaupupu, mamalu mai le Usoalii, o le Teialii, o le Matua, alo o Malietoa ma alo o Tuliaupupu, faautautaga Mauletaua ma Mauletaua ma Tuisamau. Tele aso ae le lau aso, tele taeao ae le lau taeao. Ae ua mapu'e ma maualuga lenei aso i le tou usu faaaloalo. Ae faafetai ua faitau lenei faatauvaa i la outou silasila. Malutaua, o le afioaga o Tuliaupupu, malae i Lalotea nei, e le soona fati ai se galu, e le soona olo foi se manu le vaomaoa, e le soona fagota sagolegole i ai se tautai i aso faapenei. A o le aso, faafetai tele mo le lauga o lenei aso. Lou aiga e, faafetai ua to mai lo outou faaaloalo. Faafetai i le matua ia Tofaeono, paia o le tatou aiga, i le tou faaaloalo mai i lenei faatauvaa. E le faagaloina si ou tama o Tuliaupupu, Faiilagi le folauga, maumau e pe ana i ai lenei taeao. Ae ui i lea, o lau ava lea Tuliaupupu. Manuia lenei aso. Ia, o le toe silasila lena a Lagi i le tulaga na i ai foi le faagasologa o le sauniga, ia e pei se foi le tulaga masani a le tatou atunuu i le faafotutupu mo suafa taua o le tatou atunuu, ia aemaise i lea suafa taua i le Vaimauga, ia e pei ona i ai le faafotutupu o le Afioga ia Tuliaupupu Brian Palalima le Lua, ia ua sui tulaga i lona tuaa. Aua o le 2011 lea na tuumalo ai le tuaa o Tuliaupupu Brian Palalima Lagi, le Afioga ia Tuliaupupu Palalima Muamua, 2017 lea na tuumalo ai. Ia a o lea ua seei mai la le susuga ia Brian, ia e tauaveina. Ia e le se E le se suafa laitiiti, e le gata o le o le tausia o lona ia aiga, ia a o le nuu, o le itumalo, ia ma le sootaga ma Samoa atoa ona o ia o le fofoga o le Alataua. Ia, ae faamalo ai foi lenei alo o le atunuu Lagi, ona o lona soifua tautua. Tele lava matatia, o lea ua faaulufale lona suafa o se tasi o tagata iloga i le taalo lakapi i totonu o le mea foi lea e taua o le Hall of Fame o le lakapi. O ia, ia masalo e toalaitiiti lava nai alo foi o Samoa e aofia ai le susuga ia Papaliitele Peter Fatialofa ma nisi toaitiiti, ia, a o lo o filofilo ai ma le susuga ia Brian, ia, ona o le matautia o lona lona ia foi taleni ma le taumafai. Mataulia foi Lagi o le o le isi matatia na faatuina e Brian, o le tagata pito i laitiiti lea na taalo i le World Cup i le 2000, 1991. 1991, le taimi muamua lea faatoa sao le tatou Manu Samoa i totonu o le ipu o le lalolagi, 1991, i lea na taaalo ai ma Wales lea i le tatou manumalo tautaua foi lea na malo ai le Manu Samoa ia Wales, 1991. O Brian le tagata taaalo pito i laitiiti, 19 tausaga. Ia, e moi sa i ai le susuga ia Fereti Tuilagi, ae peitai e le i taalo, a o Brian. E tolu taaloga na taalo ai, na taalo i le taaloga lena ma Wales, taalo i le taaloga ma Australia, ia toe taalo ma le taaloga ma Argentina. Ia, faapea ai foi la le taaloga mulimuli i le World Cup i le quarter finals, lea na taalo ai ma Scotland, ia ae matautia lana ia foi taleni i le tulaga na i ai. E le gata i lena, o le matatia na faatuina foi e Brian o lo o faamauina, o ia le tasi tagata muamua e lima lelei ipu o le lalolagi o taalo ai. Mai le 1991 seia oo mai ina ua litaea, malolo litaea i le 2007. Lima ipu o le lalolagi o lo o taalo ai, taalo ai le susuga ia Brian Palalima. Ia, a o lea la ua faaino ai le suafa taua o le aiga. Ia, masalo o le faaaloalo pito e maualuga na e tuuina atu i ai. Ia, maea lana tautua mo le atunuu, mo le lalolagi atoa. Ia, a lea la ua faaauau lana tautua mo lona aiga, ia, o le nuu ma le itumalo, ia, ma le tatou atunuu. Ou te iloa foi o le tagata e silafia foi e agamalu lava ma ia le susuga ia Brian. Ou te iloa e le o misi lava lana vaai foi lele i taleni o taalo a le tatou atunuu. Ou te iloa e tele foi sona sao o le a i ai pea i le matauina o taleni taalo, e le gata o le lakapi a o isi taaloga e mafai ona filifili ina ia avea ma sui o Samoa e tauaveina le fua a le tatou atunuu, po o le a lava le taaloga o le a taalo ai, ae tauaveina le fua a le tatou atunuu aua le tauaveina o le igoa o Samoa la. O le faaiuga masani lava o le ta polokalame la, o le feiloaiga foi ma si toeaina ia lea na avea ma taitai o le tatou atunuu, le afioga i le Tootooalii, le afioga ia Tofilau Eti Alesana. Tala masani a si toeaina Ali Apulu, ia o tala na o si o matou motu. Ae sau ia saili sau vaa e toe foi i le tou motu i Upolu. Ia, le faafofoga ma le maimoa mai a le tatou atunuu, ia o tala na o le lavasiga i lenei vaiaso. Faamoemoe o le a toe maua se isi sooga i le vaiaso fou, ia ona tatou toe talatala foi lea ma faasoa i nisi o mataupu o le a tulai mai i totonu o le tatou atunuu i vaiaso o lo o lumanai. A o le taimi lenei, ia faasoifua ia.